Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна ыытааччы Георгий Белоусов эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин. Күндү көрөөччүлэрим, оттон дьэ бээтинсэ киэһэ буолла. Бары оттон үлэ, үөрэх күнэ итиэннэ нэдиэлэтэ да хорохторго түмүктэнэн эрэрэ буолуо. Бүгүн киэһэ оттон бары дьиэ кэргэнинэн күөх экраҥҥыт иннигэр олорон, оттон сөбүлүүр биэриигитин кэтэһэн олорор буолуохтааххыт диэн ис сүрэхпиттэн олох бүтэйдии сэрэйэбин. Онон дьэ өркөнө биэрии саҕаланна. Ааспыт сырыыга сүрдээх үчүгэй оонньуу буолбута. Инстаграм сирэйигэр оттон элбэх киһи сөбүлээбитин туһунан биллэрбитэ. Бу да сырыыга эмиэ олус интэриэһинэй оонньуу буолуо диэн мин эрэнэбин. Сөп оттон биһиги биэриибит эрэллээх доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онон ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Онон өркөн өйгө биһиэхэ билиҥҥи туругунан икки кыайыылаахтар бааллар. Ол курдук учууталлар уонна МЧС үлэһиттэрэ, баһаарынньыктар баар этилэр. Өптө. Уонна ким даҕаны өссө кыһыл көмүс мэтээли өссө да сүүйэ иликтэр. Дьэ оттон бу сыл саас туох даҕаны харгыс мэһэйдээбэтэҕинэ, туох да пандемия боппотоҕуна, биллэн турар биһиги оонньуубут түмүгэ финала хайаан да буолуоҕа. Оттон кыайыылаах 100 000 уу харчыны ылыахтара, үллэстиэхтэрэ ол харчыларын. Онон дьэрэ ол онно бүгүн киирсэ кэллилэр. Николай Егорович Мординов Амма Чигинатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын үлэһиттэрэ, ол курдук цифровой трансформация отделын шеф-редактора Влад Потапов, сөп кини аттыгар дьэ сүрдээх үчүгэй будьурҕай баттахтаах эмиэ дьэ бу тэрилтэ рекламаҕа менеджера Максим Слепцов. Сөп дьэ үчүгэй. Онон уолаттарга өссө эҕэрдэ буолуохтун. Оонньуу быраабылатын билэр да буолларгыт кыратык быһааран биэриим. Ол курдук 15 ыйытыы бар, уопсайа 5 чэпчэки, 5 орто уонна 5 уустук ыйытыылар бааллар. Сөп Көргө куду мэтээллэргит быһыталлар. Ханна кэлэн тохтуугут даҕаны оннук мэтээли ылан бараҕыт. Сөп оннуттан өссө икки көмө бар буолар. Ол эбэтэр биирэ биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа эппиэт ылан быраҕаллар. Онтон иккис көмөҕүт буоллаҕына тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ право на ошибку диэн. Өйдөөтүгүт сыстахына даҕаны ол көмөнү туһаммыт буолаххына халгыы оонньуугут. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна чэ, бэлэмҥит? Бэлэмҥит. Чэ, оонньуубут саҕаланна. Дьэ, бронзаҕа бастакы ыйытык. Саха телевидениетигэр туох диэн ааттаах оҕо биэриитэ баар этэй? Болҕомтобут экраҥҥа инниппиэтэ тахсыахтара. Аан, түннүк, эркин, муоста. Дьэрэ, биһиги сахабыт телевидениетигэр ким диэн оҕо биэриитэ баар этэй? Ким баар этэ? Түннүк ким баар этэ? Б. Б. Эппиэппит Б. Түннүк. Түннүк. Отон муоста иҥэ хуоҕа да? Муоста хуоҕа те. Аан хуоҕа. Олор маннык эдэр оҕоҕо маннык далаһа курдук хибээс буоларын буолдун диэн баҕар ааттыахпа сөп буолла. Оҕо биэриитэ муоста. Хорут программа передачи баарлаачы onun түннүк диэн этэ. Ону билитир буолар. Ону билитир итин диэ. Онон буккуйа да хатаама диэ. Сөп чэһэп, онон чэһэпте эһиге пиэккит. Б түннүк. Түннүк. Сөп түннүк ылыахха. Сөптөөх эппиэт түннүк. Сөп чахчы даҕаны Максим оҕо хайдан олох программаҕа бэлиэтиир этин диэтэ. Кырдьык оннук баар этэ дии. А, оннук баар этэ. Интириэһинэй билиэтээччибит. Сөп. Чэрэ, оттон дьэ иккис ыйытыыбыта киириэххэйиҥ. Аан бастаан туох айыллыбытай? Радио, телевизор, пейджер, компьютер. Самый былыргы радио А. А. Ким это автор да радио все он тохсус үйэҕэ арылынна балайт онон хаамай бастыкыбыт радио. Ата пейджер? Пейджер ол бугатын туха була. Пейджер 2 тыһыынча. 2 тыһыынча хылладдахан тоҕуонус бүтүүтэ 2 тыһыынча хыллагаланыыта. Телевизор боллааны хүрбэ үйэ икки саҥаарыгар диэби курдук. То компьютер бу плана то хүрбэ биир сүйэ диэххэ. Онон эппиппит А радио. Бар. 19 үйэҕэ баҕар пейджер диэн ааттанан атын туоҕара арыллыбыта булугунан баран биһи туттар пейджер куту пуотаҕа булыч. Булуон хеп кэлэн баран. Пейджер оҕону сылдаха бар да Америкаҕа. Да бияха хойтан кэллэ. Бияха хойтан кэллэ. Онон Оны эппипит А радио. Хим би радио диги. Аха, хим би радио. Септере компьютер би баһа сөкөдөрөрө. Септер хаппит радио, сепчахчы радио амбасыгынан Александр Попов диэн. Атын септе Ариен турар салгыы тере үһүс ыйдыга киириэххэ. Дьокуускай куораты төһө чути билэҕитий? Такси. Ким билэҕит? Музейдерге сылдьааччыгыт, түмэллэргэ? Жана. Хаами хөбүлүүр музейгер ханныгый? Ярославский музей. Ярославская. Ярославский музей. Че, баттан чатуер была билигин экраҥҥа көрүөҕүн эрэ баһаалыста Национальный художественный музей билэҕит. Дьэ бу, сүрдээх үчүгэй биһиги туох баар бастыҥ худуоһунньуктарбыт үлэлэрэ манна бу галереяҕа бааллар. Онон дьэрэ бу маныаха сыһыаннаах ыйытыы. Дьэ бу Национальный художественный музей уораҕайа, бу турар уораҕайа уруккута туох дьиэтэ этэй? Сөп дьэрэ ЗАГС, военкомат, типография, балыыһа. Ыарахан оҕус. Ыарахан оҕус да? Ыарахан оҕус гынан баран туох логически толкуйдаатахха ЗАГС урукку дьиэтигэр турар баһылайта, военкомаппыт эмиэ хуох этэ, балыыһа эмиэ буолбатах, типография курдук, в типография. Отен Максим бартын хайда эрэ курдук диэн точно билбэккин. Сыстахпытна. Ата сыстахпытна сыгар булах. Пока подсказка ин туттуоппут в типография булдуна. Ото ЗАГС диэти баҕар эти аттыгар турар. Ди бары интен көһөн биэрбит ол ити дыбырыас Онтон чугастыы көһүөххэ эбэдэгин хайдары уруккунан историятын аахты өйдөөдөхө хайдары типография гуддете. Урукку типография зданията художественный музей был диэн гуддете. Чеп, онон эһиги эппиэккит. В типография. В типография. Влад сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Чэһэп. Онон дьэрэ биһиги типография диэн эппиэти ылыаххайыҥ, уонна сөп эбит сыыһа эбит Самое сэргэ бу Киров улусугар турар үрдээх оттон олох эбиэскэ кэмҥэ аатырбыт типографиябыт билигин диэти бу көрүҥ бу урукку типография дааны дьэ Слава КПСС диэн сулустаах деген үрдээх кытаанах үлэ тэрилтэтэ. Сөп. Чэрэ, оттон эһиги бу холобур кыраты кэпсэтэн ыллахха Николай Егорович Мординов Амма Чигинатынан Кэскил оҕо кыһатын үлэһиттэрэ буолаҕа. Оттон бу кыһаҕа Кэскил оҕо хаһыата киирэр уонна Чуранчик журнал, Колокольчик. Колокольчик. Колокольчик журнал нууччалыы уонна Юность Севера. Юность Севера. Мен нууччалыы хаһыата. Ага. Сөп, оттон холобур мин эмиэ ол тэрилтэттэн тахсыбыт киһи буолабын. Мин оттон Нина Иннокентьевна Протопопова кэмигэр үлэлээбитим. Онон холобур ол кэм уонна бу кэм диэн уратылаах буоллаҕа дии. Билигин оттон бу техника наһаа биллэ хайынна. Иннэ гынан буоллаҕына, бу оннооҕор холобур Владка туох дьоһуруллары цифровой трансформация отделын шеф-редактора. Саҥа отдел. Ага, сөп, ол это хайдах буолары быһаарар барта сыыпыраҕа көстүгүт. Иккис сылын аха. Ютубка Инстаграмга үлэлиибит. Уонна сайтка эмиэ маннык отдел цифровой трансформации диэн бар уонна били туохха сайтка эмиэ уһуйабыт. Ото билиҥҥи оҕо холобур туттар гаджеттарыгар эһиги үлэҕитин биэр буоллаххати. Билиҥҥи оҕо үксү телефоҥҥа компьютерга буолан удобнай буоллаҕа сразу. Оттон кумааҕы хаһыат бар ду? Кумааҕы хаһыат бар. Бар. Кумааҕы хаһыаты кытта холоро силбэстээх. QR кодунан уонна ссылканнан холоро үлэлиибит. Сөпчө, онон эһиэхэ бу сүрдээх үчүгэй кэскиллээх үлэҕэ тиэрситиһиилэри баҕарабыт. Уонна салгыы чэрэ оонньуутун халҕаан иһиэххэ дьэ. Төрдүс ыйытыга киирэбит. Боруонсабыт төрдүс ыйытыга. Току-току ньээм-ньээм диэн ханнык үүнээйини ааттыылларый? Ньургуһун, алтан от, кучу от, тимэх от. Току-току ньээм-ньээм диэн. Оттон Ньургуһун диэн училта. Ньургуһун диэн училта. Прострела. Кучу от диэн Иван Чай. Тимэх от диэн отоман эмтээх саархай. Манна от сибэкки. Сөп. Алтан от диэн алтан от буоллаҕа дьэ. Алтан от диэн нуучалыыта тугуй? Одуванчик. Одуванчик, сөп. От тимэх от диэн? Пижма диэн. Пижма. О, сөп дьэрэ. Онон эһиги току-току ньээм-ньээм диэн ханнык сибэкки үүнээйини ааттыылар улуйаһыныгыт? Току ньээм-ньээм отон туох? Одуванчик. Алтан от. Максим, эн тоҕо чуумпуран хаалдың? Эти Толкуйдуулар толкуйдуулар оны ха. Току-току ньээм-ньээм ыстыыр ити. Ыстыыр Току-току ньээм-ньээм оҕо сылдьан маннык төрдүн хайатахха Хайылар яны? эргийэр булааччы. Эмтэххинэ да. Да. Отон уона току-току ол току-току ньээм-ньээм тугуй ол ханнык хибэккин эттиҥэ? Одуванчик. Одуванчик эттин да. Алтан от диэн да чону буолар да. Алтан от. Сөп. Оны се хайдах буолар ол саһархай өҥнөөх ту хайдах өҥнөөх? Саһархай өҥнөөх. Арҕас өҥнөөх. Сөп. Онтон уну се хайыри? Кэлин. Түлэнэр. Түлэнэр да. Манна холобур Сиэмэтэ холобура тыалынан тарҕанар буолар. Тыалынан тарҕанар. Тыал үрдэҕинэ онон көтөн тарҕанар. Бу Максим баттаҕын курдук бужурхай. Онну курдук. Онну курдук. Бастаан саархай буолар, онтон хиттэҕинэ үрүҥүл этиги. Дьэ үчүгэй баттахта. Мин маннык баттахха наһам сыырабын. Дьэ ары мин ары инник баттахта олоруу мэр манна ыытааччы быһыытынан. Оло дьэ Кыргыттар ола бар ола ытыы барыс толо таптыа этилэр Дьэ, чеп, онон дьэ эһэппиэккит Алтан от Б. Алтан от Б. Дьэ, доҕотто биһи тыыларбыт эриэхвэй буолааччылар чэ буоллун. Алтан от диэни ылабыт, баһаалса компьютербит сөптөөх эппиэти. Ох, маладьыастар эҕэрдэ бу инник инник гынаха кыайыы кэлиэ ситиһии. Сөп. Чэрэ, уонна бронзабытыгар бүтэһик ыйытыыбыт. Манна эппиэттээтэххинэ оттон бронза мэтээл киэппитигэр баар буолар. Хэптэ. Чэрэ, кыдамаһыт үлэлиир тэрилин этиҥ эрэ. Өтүйэ, сүгэ, суха, атырдьах. Атырдьах ийэ. Кыдама. От үлэтин. Өтүйэ булбатах. Өтүйэ булбатах. Сүгэ булбатах. Суха эти бурдук хайы булахана. Атырдьах. Г атырдьах. Кыдамаһыт үлэлиир тэрилэ Г атырдьах. Атырдьах. Сөп чонон атырдьах чэни ылыаххайыҥ. Уонна сөптөөх эппити көрүөххэйиҥ. Сөп, дьэ. Отон бу от үлэтигэр эһиги төһө оттуугутуй? Оҕо сылдьан оттообуккут? Оҕо дьэ оттообуппут. Бэйэтин кырдык билиһиннэрин эрэ хайа улуусан төрүттээх Биһиккен Дьааҥы улууттан. Иккин Дьааҥы улууттан. Уун да хаҥаҕытыгар баар ээ. Сөп. Онуттан онно эмиэ сүөһү көрөллөр баҕа ол диэки. Сүөһү бар. Бар диэ. Сөп. Мунуттан биллэн турар сылгы баары булуо. Сылгы. Он сылгытынан дьэ онно аамай олох миниэс хаһалаах сылгыттан Верхоянскайга бар дииллэр дьэ. Ото бу билигин кыдама диэн бу холобур туох буолар. Кэбиһилээх окко өрө быраҕар. Өрө быраҕар аха. Кыдама диэн былыргыта. Ону онон дьарыктанар, ону үлэлиир киһини кыдамаһыт дииллэр эбит. Сөп бу атырдьах диэн оттон мин манна холобур кыдамаһыт үлэлиир тэрилэ диэн бараммын кыдама диэн баары тыллар сону тута таайар булахачы кыдама. Ол иһин даҕаны атырдьах диэн. Сөп да Кыдама диэн баар улахан атырдьах. Уһун, уһун уктаах. Уһун уктаах. Сөп. Чэ, онон эҕэрдэ буолтар. Бронза мэтээли ылбыкытынан эҕэрдэ уонуттан дьэ үрүҥ көмүскэ киирэбит. Билигин наһаа току-току ньээм-ньээм курдук булуһуо ыйытыларбыт. Арый даҕаны уста. Онон дьэрэ болҕойобут. Бастакы ыйытыы. Ханнык кыыл Австралияҕа улахан хорумньуну оҥорбутай? Австралияҕа биир кыыл баар эбит. Наһаа улахан хоромньуну оҥорбут. Ол кыылбыт страус, вомбат, кролик, утконос. Так, что толкуйдуу хади. Страус, Австралия, хоох, эму диэн этэ, эп. Вамбат диэн буллаҕына, айда бобур курдук кыгыдыге. Оны улаханнык наа хоромньун оҥорбот буолаайта. ха. Утконос, онтон блин, хоҕун кэриэтэ курдук баһылаах утконос, эп. Кролик буоллаҕына кэлии кыыл. Кролик буолан хэпти. Австралияга хуох хеп, онтон булдааны хайдere бастакы колонистары кытта кэлбит. Онон кролик булуон хеп. Чэ эппиппит В булдун де. В. Оттон вомбат диэн хайдах? Вомбат хайдары бобурга майгынныыр. Вомбат бобурга майгынныыр. Ага, Били грызун була. Улаханнык на хорумнюну аҕалбатах булун хепти. Дьонон эппиппит В болдун кролик. Кролик диэн. Ата утканы солох туохтаҕына куттала Утканос куттала хуоҕантан. Кус курдук угол старыттаҕан. Сөп, сөп. От чеп, онон жере эһиге эппиэккит. Кролик. В кролик. Кролик эҕэрдэ. Сөп. Чахчы тыынча хетте үс агон сыллаах Австралия кроликтара амастан аҕалаллар. Аҕалан баран өссө кинини бастаан клетка олордоллор. Онтон кэнники хас этэй 24 кролиги көҥүлгэ ыыталлар. Онтуктары аны аһары төрөөн кэбиһэн олох олус элбэх туо бар оту маһы бартын кэбиэн сири бартын хороон оҥорон Атын да дойдуларга хоромньаҕалааччы. Оннук бу сөп. Онон 1905 сыллаахха миксома диэн вируһу тарҕаппыттар. Бу кроликтары өлөрөллөр. Ол ол түмүгэр кролик популяцията 600 мөлүйүөнтэн 100 мөлүйүөҥҥэ диэри аччаабыт. Ынырык батта 600 мөлүйүөнтэн 100 мөлүйүөҥҥэ диэри. Онон онон дьэ дьэ кролик диэн сөпкө тиэтэ эһиэхэ кролик быраата убайа куобах баар булла. А дьааҥы куобаҕынан наһаа биллэр бэтте. Куобах баар. Билин да баары булду. Отон дэҥҥэ билин уже көстөр. Да. Оту бия холор бу киин улуустарга олох сүппүтэ мэлийбитэ ыраатта дии. Ыраатта. Эһиэхэ А так бу кубахты барааччыбын. Бу Бүлүскэ трагынан холура быйыл көҥүллэмэтэ диэн холура. Так ол иннинэ аһылларга Баар эһиги. кубахтааччыбыт. Даҥҥа иһин көстөр. Сөп. Дьэ, икки сиидигэ киирэбит. Бу олох эһиэхэ намык курдук сэрэ болҕойобут. Амма аччыгыйын бастакы айымньыта ханнык жанрга суруллубутай? Хоһоон, кэпсээн, остуоруйа, роман. Дьэрэ Максим. Дьэрэ арыйда. Эһи бэйэҕит үөрэххитинэн туох үөрэхтээххитий уолаттар? Мен үөрэҕим режиссура Санкт-Петербургская бүтэрбитим. Туох режиссурата? Компьютерная графика. Тый. Сөп. Онтон Максим? Мене была филолог тыл үөрэҕэ. Оо, дьэрэ чөтө Арыйда. Чугас Чугас соҕус гына манна. Туох оҕус. Хайдары иһи истээх вопрос булун хэпти. Кэпсээннэрэ да бар. История да бар, хоһоон да бар. Хаста жанрга хуруйбу киибыл дии. Ханатабын эһиэхэ икки көмө бар. Ийэ диэн хоһоонноох Дьэ толкуйдааҥ. Так, кыыстахпытына да халгыы барар тугу талабытты. Бэйби вопросутугар хаябакына, ыстарбакына. Дьэ. Амма чигиттэн улахан айымньылара туохтар бааллар тугу билэр? Сааскы кэм романнаах, аны кэпсээннэрдээх тоҕус түгүл тоҕойун аны остуоруйа эмиэ баар буолуохтаах. Аны хоһоон аны бастакы айымньыта Тон хаһан эрэ мунньах буола сылдьыбыта ону туох эрэ маннык кэскилгэ. Ону хоһоон диэн буолаата. Холобура. А, хоһоон. Сөп, оттон Максим не то сири. Төһө билиэхэ? Эбэтэр көмөбүнү туһанабыт. Көмөбүтүн туһанабыт аны баҕар Эбэтэр кэпсээн буолуо. Истибит буоллаҕына оттон Оннук диэн холобура мунньахха истибитим. Бастаан холобура Амма хоһоон диэн хардаара. Истин харбыт курдуккун да. Сөп, чэ, онон да эһиги эппиэккит, эбэтэр чэрэ тугу көмө ылаҕыт да эбэтэр эппиэт этэҕит. Эппиэти хоһоон. Хоһоон. Чэ, хоһоон. Влад Потапов хоһоон диэтэ. Сөп, аһал сөптөөх пиэти көрдөрүөххэйиҥ. Молодец. Дьэ, үчүгэй. Амма чигие чахчы бастакы имнита ийэ ийэтигэр намбыт хоһооно буолар. Вот ийэ диэн хеп. Дьэ, үчүгэй. Онуттан кини холобур учууталга диэн хоһоон эмиэ ырыа буолбут элбэх хоһооннордоох чахчы. Бэт бары билэҕит. Бараммат хороммат диэн тыллардаах учууталга намбыт ырыаны билэр буолуохтааххыт. Сөп. Чээрэ, үрүҥ көмүскэ үһүс ыйытыга киирэбит. Аха, бу ыйытыкпыт былаана күндү көрөөччүлэрбит, болҕойобут. Бу билигин биэрэр ыйытыгым биһиги көрөөччүбүт ыйытык төрүөх. Быйыл ыам ыйыгар 82 сааһын туолар эбит. Биһиги Григорий Константиновичка ааспыт эмиэ Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэбитин түгэнэн туһунан ыытыаххайыҥ. Кини бу бэйэтин биографиятын суруйбут, билиһиннэрбит бэйэтин аҕата Аҕа дойду сэриитигэр сураҕа суох сүппүт, ийэтэ Чурапчы көһөрүүтүгэр Булуҥҥа сылдьан ыалдьан аччыктаан өлбүтэ диэбит. Григорий Константинович бэйэтэ Сэбиэскэй Союз кэмигэр Челябинскайга буолбут Маяк диэн промышленнай объект атомнай авариятын ликвидатора. Атомнай авария буолбут сиригэр кини онно үс сылы быһа дьэ үлэлээбит байыаннай чааска сулууспалаабыт. Эп тону сүрдээх элбэх ыараханы эмиэ көрсүбүт эбит диэн мин биллим кини бу историятын биографиятын ааҕан бараммын оннуттан билигин даҕаны ытык киһи сүрдээҕин хата үчүгэй баатык чэгиэн сылдьарыттан үөрэбит доруобуйаны баҕарабыт куруук маннык көхтөөхтүк кыттар буолуҥ диэн түгэнэн туһанаммыт эмиэ биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Өскөтө эһиги эмиэ Григорий Константинович курдук ыйытыы биэриэххитин баара буоллаххытына, иннэ экран иннигэр биһиги электроннай почта бар. Онно баһаалыста суруйан ыытыҥ уонна оттон бэйэҕит хааскаҕытын хайаан даҕаны онно эмиэ ыытаарыҥ, бэйэҕит туһунан кыратык эмиэ анкетаны толорон ыытаарыҥ. Сөп, онон дьэрэ Григорий Константинович ыйытыга маннык болҕойобут. Мандар Уус биллигит аха Борис Федорович Неустроев Мандар Уус биһиэми ытык киһибит кини айаҥҥа үлэҕэ сөбүлээн кэтэр таҥаһа тугуй сутуруо этэрбэс тилигириэйкэ оноолоохсон солоҥдо бэргэһэтэ. Мандарус дии. Мандарус. Бартын кэтиэһэп. Да, оттон хайытын ордук хөбүлээн кэтэрэ буолуо. Сутуруо этэрбэс. Бартын кэтиэһэп диэти. Бартын кэтиэһэп. Ханна эрэ истибитим буолан баран. Солоҥдо бэргэһэтэ. Сутуру этэрбэстэр. Ааһа, сөп. Биһиэхэ звукорежиссербут арыы улаханнык саҥараллар эбитэ буоллар диэн көрдөһөллөр. Аһаа. Дьэрэ. Эһэн аатыгар Мандар Уус айаҥҥа, Подсказка. үлэҕэ Подсказка ылабыт. сөбүлээн кэтэр таҥаһа тугуй? Айаҥҥа, үлэҕэ. Айаҥҥа, үлэҕэ. Айаҥҥа, үлэҕэ. Барта кыһыҥҥы таҥас дии, аны маннык ыйбыт. Айаҥҥа, үлэҕэ. Подсказка ылабыт. Ким диэти чону хайыытый? Подсказка. Бастыы көмөҕүтүн туттаҕыт. Аха, бастыы көмөтүн. Ханныгы туһанаҕытый? Биэһин биэһин дуу эбэтэр билит сыыһа тирэх көмөҕүтүн ылаҕыт. Сыыстахытына даҕаны ааһан бар тураҕыт. Арай билин биэһин биэһин диэн холобур Холобур биир вопроска туох баара туоллар бөһүн бөһүн олоххо хөпөтө. Барыта туох баар. Барыта туох, аха, лучше сыстахпытына даҕаны дальше барар дальше Ол биэһин биэһиҥитин өссө харыстыыр. Пока хаалырых. Манна холобур билигин этэрбэс уна телегрейке хүтэн тахааллаҕына солоҥдоттон уонна оноолоох сонтон талар эмиэ ыарахан буолар. Ыарахан. Диэн аатыгыр. Аха. Сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыттааччыларбыт дьэ бу тирэх көмөнү ылар буолулар. Ол эбэтэр право на ошибку нууччалыы тылбаастаатахха, онон кинилэр билигин сыыстахтарына даҕаны син биир салгыы оонньуур бырааптаах буолаллар. Чэ, ол да буолар эһиги эппиэккит ханаат ханныкка хатарый? Этэрбэс курдук дии. Айдere. Тух диэн. Ото сутуру этэрбэстэн хайдах этэрбэһэ аттыылларый? Сутуру этэрбэстэн ото туох Уһун уһун остоох буолуон эбит. Тигинэҕэ хоох подошвата хоох уһун этэрбэс. Уһун уһун диэн даҕанда. Она подошвата хуох туох курдук ким эти наколенник Оны кини ол аяҥҥа бу үлэтигэр ону кэтэн баһыйдьар. Хиджар. Мен ана Ола бу быттыгар диэри уһун. туохтаахпатта дии, оннук остоох. Сөп. Хаар киирбэт иһин буолар. Аха, сөп, онно хэппиэккит этэрбэс. Этэрбэс. Тин биир ола онно иҥнэн болор. Онно иҥнэн болор. Отун Ото телегирекини тоҕо билээбэт. Солоҥдо бэргэһэтэ диэн бар. Бэргэһэтэ. Эми бэргэһэлээх имылааччык. Сутуру этэрбэс диэн буоллун. Сутуру этэрбэс бул. Сөп, эһиги эппиккит? А. Сотуру этэрбэс дииллэр. Сөп дьэрэ сөптөөх эппиэти компьютер бүт көрдөр. Сөпкө эппиттэр ду, сыыһа эппиттэр ду? Сыыһа эппиттэр эбит аха. Телегрейкэ сөптөөх эппиэкки. Сөп, ити кини Керим Аян диэн кинигэтигэр инне диэн суруйбут эбит. Ону дьэ бу биһиги Григорий Константинович бүттэ ону бэлиэтии көрөн ааҕан ити сүптээччү ыйытыыны биэрдэ. Ону биһиги көрөөччүбүтүгэр өссө махтанабыт. Оттон дьэ эһиги билигин биир көмөҕүт туһаныы инигинэн төһө да сыыстаргыт эһиги салгыы киирсэҕит. Батта. Сөп. Чөрө биир көмөҕүт өссө хаалла. Ситиһиилэри баҕарабын. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Тыты бэстилиэти ким айбытай? Михаил Калашников, Владимир Федоров, Иван Александровский, Федор Токарев. Так, айылара булуом эбит. Токарев-та. Токарев. Так, хайдах расшифровкаланар эбит тыты диэн? Толкуйдуох эрэ. Так, чары эһиги эппиккит очоҕуна. Бэстэлиэтэ ким айбытай? Федор Токарев. Федор Токарев. Федор Токарев буолбун дии. Ата Калашников тугай битэй? Калашников автомат этэ, бистилиэти айбатах баһылаах ти. Ата Иван Александровскай тугай битэй? Иван Александровскай. Бери улаханнык истибэтэхпит. Чэ тыты булан арааһа Токарев диэн имбит туох эрэ бастакы буквата инициала им булуон хэпти. Онон чэ Токарев булдум. Көмөл баккыт. Көмө. Көмө. Биһон программатын тутта хэбит. Аны Токаревтын ылыахтаахтар. Орген хаалырыхтара. Сөп, чэ эһиги пиккит. Федор Токарев. Федор Токарев. Федор Токарев, аха. Федор Токарев. Чэрэ эппиэти биһилэбит. Федор Токарев сөбө бүттүү, сыыһа бүттүү. Дьэрэ тыты бэстилиэтэ ким айбытай? Федор Токарев. Кинеттон бу олоҕун тухарыттан биллэн турар орудиялары сэрии сэбин сэбиргэлин оҥорорго анаабыт киһи буолар. Сөп, оттон дьэ бу Иван Александровскай торпеданы айбыта, Владимир Федоров винтовканы айбыта, сөп да, вот. Оны то Калашниковы бэккэ диэн билэҕитчи. Сөп, онор Калашников автоматын онноор Африка биир государствота былааҕар кытта киллэрэн диэрбэтигэр буолдьи. Сөп, дьэрэ үчүгэй бүтэһик ыйытыы. Бүтэһик ыйытыыны аастаппына доҕотто, дьэрэ доҕотто, үрүҥ көмүһү ылабыт ээ. Эп дьоло кыбыстыбакка үлэҕэ тиийиэххитин сөп буолар. Эп да. Дьэрэ болҕомтобут экраҥҥа. Сөп дьэрэ. Тугуй бу? Тас кэмпиэт. Чупа-чупс. Чупа-чупс. Оттон бары бэккэ диэн билэр Оҕо сааскын ханаатын. Оҕо сааскын ханаатын да. Аха. Дьэ бу суругун көрдүн чупа-чупс. Аа, сөп дии. Ыйытыппыт маннык. Чупа-чупс логотибын ким толкуйдаабытай? Дьэ манна худуоһунньуктар ааттара бар. Пабло Пикассо, Сальвадор Дали, Энди Уорхол, Винсент Ван Гог. Винсент Ван Гог. Барта да аатырбыт художник дии. Бара аатырбыт. Винсент Ван Гог эрдэ өллөҕө Ол кини туох бары Чупа-Чупска Чупа-Чупс иннинэ өлүүлэр быһалаах. Онон Ох, Энди Уорхол бар этэ. Бар этэ. Сальвадор Дали эмиэ бар этэ. Это Влад художник быһыытынан Пикассо эрдэ өлбүт буолуохтаах. Пикассо. Аха, Пикассо, Пикассо, Пикассо. Ото холобур Пикассо Бриджит Бардолааҕы кытта эгин үрдээҕин оттон тусовкалаабыт. Ото этэргэ дылы элбэхтик алтыспыт, үлэлээбит киһи видеолар ген барта бааллар. Ол аата иһин бэтэрээҥҥи киһи буолар. Хин эмиэ Хин хамсааһын кэлин. Пикассо абстрактный хос, не? Ван Гог була кулгааҕа хугата ди. Э кулгааҕын бысты деди. Суохтааҕар ди. Ван Гог иннигинен жартамалах була кини. Сальвадор Дали диэн ту испанец деди. Сальвадор Далига хайдара майгындыр де. Да. Ода хайыха туттуха подсказка гардык шанс бутун улаатнары түйөха гарат. Оны оны кына хаха. Карадык ага яты түйө хорохтур. Золотон. Ага яты түйө. Ага яты түйө. Оны кына хаха. Шанс бутун икки төгүлүдө тиэхэ. Очетер, онотон билин же өсү гырхан итилер туха керияттар эди. Оны тухамак кытта. Уже үрүнгөмүстэх спокойно барар булак. Сөп жонон Сен болдун аха. Болдун да? Че бион Көмөгөтүн ылагат, бидеһи көмөгөтүн. Бидеһи көмөгөтүн ылагат. Сөп жонон биһи уолаттарбыт бэһэн бэһэн диэн көмөлөрүнлар болдулар. Онон икки сыыһа хорою баһалыста компьютер бит ылан туорадан кебис. Аха. Дере. Дере. Сальвадор Дали уонна Энди Уорхол халлыр. Төһө көмөлөстөн. Көмөлөспөтө. Көмөлөспөтө. Да. Шанский төһөр дәте. Максим, бион брагын дәтеге дигән. Син био. Тон тохты кай. Дере. Онон Энди Уорхол тон уруйдурун уруйдур болама үксә хатыска аныңаннык. Хайдар биллер оғыз художник руйдата алайды чупа-чупсу. Сальвадор Дали. Сальвадор Дали бағалақ. Энди Уорхол аридда хайдаран хайстибеде ходупун. Онон аридда биллер оғыз художник руйдабыта. Да. Чупа-чупс онон Б дехади. Чупа-чупс эдда айылымнагади. Олора Энди Уорхол оны ого булгади. Бейте ол чупа-чупс МПТ булу, да? Булуган это. Хайдаре кыжык биллер бая художник чупа-чупс айда бағалайды. Сальвадор Дали. Ага, онон Сальвадор Дали булун. Сальвадор Дали. Сеп. Ага, отон жигер ыйтыга, чэ эпитилы ка ылабын. Хепте Сальвадор Дали кететче. Ыйтыга оттон жигер логотипа генете. Чупа-чупсы ким айбыта ген болбатага. А логотипа? Логотипынан. Рохим бурдук айдагади. Сеп. Сеп жере Энди Уорхол тушонканы оңор бүтүн билат Америка билдеп тушонкаларын этикеткаларын батын кин оңор бута. Кините билден турысы Мерлин Монро түйө төңнө актугун эдүйү паттажи. Элизабет Тейлор эмбраларын оңор бута. Сөп. Онан боллагана кинин ахал бак өңү красканы туттар эте. Раз жерекен. Ото чупа-чупс хайда калмый. Эми үчүй чалкай өңнөрдө апатта. Майгынапат Энди Уорхолга. Сеп. Майгындан хеп. Ага. Сеп, эһиги оттон Сальвадор Дали деңге токтоотугут. Бастан өссө Влад эми хара аныттан Дали диэбите, онуттан буккуллунугут, онтон аны көмө аллыгыт, ол көмөгө тулаханы тугуда көмөлөспөтө быылаах. Сеп, ча болду боллар эпиети лабыт Сальвадор Дали диэн. Компьютер бит септе эпиети көрдөр. Эгарде оттар ишиге. Онан же Үрін кәмі хыллыгыт вата. Көрін же бу Сальвадор Дали. Олин гайда үйдүбүн биллер бая художник деген. Мен хаддара Олин Сальвадор Дали. Пикассо ду Сальвадор ду жаныки. Куберетим ха. Нан хин көмөлөстө карады. Бо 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 бо. Чечүгө ягадда воттар. Онытан бит көмө бит халбата. Ол да боллар чисто. Туох бутун аунир булак бити. Кыл көмүс бити. Хасах дөнөр булак. Сепче. Сетихилere бағарабын, кыһыл көмүс. Ыйдыктара. Терабастыкы ыйдык бытманнык. Кытайдар тугу кыһыл көмүс кутуруга диэн аттылары. Билен турар кыһыл көмүс кутуруга диэн кавычкаға теллер, Азия булун сөпті. Маринованнай имбирь. Қарақ мытыстағаға кыһыл оғытыла күн сардаңада. Еще итиді? Еще итиді. Философская ит. Так, кыһыл көмүс балы кутуруга. Лера, кыһыл көмүс балык кутуруга диэн Кытайдар тугу ааттыылларый? Логикаҕа Логикабытын холбуруй дьэ. Тан харах мыччыстыҕаһа наһаа кыһыл көмүс балык кутуругар майгыннаабат баһылаах те. Кыһыл оҕо тыла арыйа Бу имбиир буоллаҕына хайдары суши хиэтэххэ хайдары маннык туохлааччы кыһыл кытархай уонна хайдары маннык балык кутуругар хин майгынныыр хоҕус түгэтэ. Аха күн сардаҥата буолааны прямой хоҕус те хайдары арыйда. Аны кытайдар бу планы отума хөбүлүүдэ де онон хайдары маринованный имбиир эбит ду хайдаға ду туох те ханаа бар. Ото имбиир дьиҥэр өҥө кыһыл ботах була. Кыһыл перец эбэннэр кытара. Кытардан биэрэллэ дьэ. Суши онтон Японияттан киирдэҕэ дьэ. Дьиҥэр. Аны балыкпыт хайдах кыһыл көмүс балыкпыт кутуруга кыһыл өҥнөөх этэ саарка өҥнөөх этэ. Хайдах өҥнөөх этэ. Отон кыһыл көмүс кутуруга хайдаҕый? Эмиэ да күн сардаҥатыгар майгынныыр буолан хэптэ манна. Быһыытайын арыйда Кыһыл көмүс отон атын омуктарга барытыгар туох буолла? Саһархай. Оҕус, дии? Сахаларга оннуттан киирбит кыһыл көмүс. Сөп. Дьэ, онон хайыбри уолтар. Кыһыл көмүс дии. Так. Ааны талабыт. Харах мытчыстыннаҕына даҕаны дьиҥэр Наһаа көмүскэ майгыннаабат балаах дии. Табыллаҕына кыһыл оҕо тыла. Тоҕо мин маннык туох барды? Подсказка. Подсказка бреддүү бала. Тыл тылынан. Оттоба хүддэ ала түөт подсказканы эппитер ахалан олоробун диоло. Интер то хайдах көмөлөһүөхпүнүй? Чэ кыһыл оҕо тыла буолбатах. Это ол точно. Логикаҕытынан логикабытын холбуохха чэ. Холбоох чэ. Б эмиэ буолбатах ти. Гду аду. Маринованный имбирь. Имбирь. Маринованный имбирь. Майгынныыр эбит. Маринованный имбирь демалата кытардалла диэтин оны маринованный демала просто маринованный имбирь буллаҕына имбирь саархаҥнаах буолла. Силиһи бүтүннүү маринудуллара буолла. Маннык бысталаабахара. Силис булла имбирь. Харах муччыстаға булуон хөп буолла. Ото көрүн ханаан кутуха холобур кыһыл көмүс балык. Наһаа ото күндү дии кичик. Күндү балык. Ону киһи тоҕо ол ала чуо имбииргэ ас эрэ элбэх. Тоҕо имбиири кинилэр дьоннук өрө тутаннар кыһыл көмүс кутук деген ааттаахтарын сөбүй? Күндүдэ күндүтүк аттылар була кыһыл көмүс чен именно. Эппиппит күн сардаҥата диэххэ. Отон Тоҕо даҕаны маринованный имбирь диэбитин дии. Тон Имбирь хыната ыараата балаатык коронавирус биримитигэр онон кыһыл көмүс балык ыанатаҕа буолбута. Ханнык баҕарар норуокка кыһыл көмүс холобура имбирь күнү кытта үөстээх. Үөһэ таҥараларга тэҥнииллэр буллаа дии. Имбирь кыһыл көмүс күндү буллаа дии. Күндү. Ону күн сардаҥатыгар тэҥниэхтэрин сөбө эбит. Наһаа оннук аһы кыһыл көмүс дьиэлэхтэрэ буолбут. Сөп эһиги пиккит чанан. Күн Чэ күн күн сардаҥата. Күн сардаҥатын кытайдар кыһыл көмүс балык кутуруга дииллэр эбит. Эппиэти биһи ылабыт. Компьютербит сөп сөптөөх хоруйу дьэрэ көрдөрөрө. Оу, чэ биир шанс бутуоҕа. Харах мыччыстыга дьэ ханаабытым аха буолан баран. Харах мыччыстыга хажаты күлэр киһиэхэ, үөрэ хажар киһиэхэ куру харахтарын бу хараҕын муннугунан бу манан үс тахсар дьэ. Сурааһын мыччыстаҕас. Ону кинилэр бу кыһыл көмүс балык кутуруга диэн ааттыыллар. Үчүгэй үөрүнньэҥ киһиэхэ үксүгэр таххар. Бу эһиэхэ баар дии күллэххитинэ. Мен сүт бүгүн бу ыйытыкка күлэ хатаатын махана үөрэ хатаатын маха баар манна тахсыаҕа диэммин. Сеп чана дьэ үчүгэй сүрдээх үчүгэй уота кэлэн бардыгыт. Сүрдээх дьэ күндү күлүүк биһиэхэ ола бучурга паттахтаах Максимыты биһиэ манна дьоло режиссер кыргыттар ола бар олох билээтилэр ахан. Сеп чэрэ. Эйиэхэ. Бу уматар уулларар тапталым диэн. Э бу атын дьоннук киһилэр тоқтары. Сөп, уол оҕото олох бай дуол кэлэ турдун диэн. Эй, бу как раз мин тема Арба реклама отделына диэн. Сөп, бу Саха сирин дьулаан түбэлтэлэри диэн алааһалар иччилээхтэригин хөбүлээн ааҕар буолу. Сөп. Онно эсэ хамгыланы метээлбитин. Кыһыл көмүс метээл, э, үрүҥ көмүс метээл. Сөп да, отонон дьэ бу камера бу турар. Онон маннык үчүгэй баатык Влад Потаповка дьаҥҥыттан сылдьар үрдэ үчүгэй ыччакка. Аха, эҕэрдэ. Уонна дьэрэ Максим Слепцов эмиэ дьааҥы уола. Бу көрө бучукай баттахын олох. Олох бэйэтэ олох току-току ньям-ньям курдук. Сәл үчүгэй баатык биһиги бастыы кыттааччыларбытын атаарабыт. Реклама тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрим эһиги саха телевидениетигэр өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Сөп бастакы кыттааччылар бу сүрдээх үчүгэйдик сэргэхтик кыттан бардылар. Үрүҥ көмүс мэтээллэри түөстэригэр кэтэннэр сүрдээх үчүгэй. Эдэр ыччаттарга сүрэстиһиилэри баҕарабыт. Оттон билигин дьэ иккис түһүмэххэ биһиэхэ доҕоттор дьиэ кэргэнинэн кытта кэллилэр. Ол курдук Скрябиннар дьиэ кэргэн биһиэхэ дьэ өркөн өй оонньууга кытталлар. Ол курдук дьэ дьиэ далбар хотуна, күн күбэй ийэтэ, Ульяна Егоровна Скрябина умсулҕан хотун. Сөп, ити биһи псевдонимын туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Сөп, онуттан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Григорий Спиридон Григорьевич, простыгның, Спиридон Григорьевич Скрябин, Дьокуускай куорат уонна иккиэн урбаанньыттар. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, кып-кырата билиһиннэриҥ. Бастаан туран, хайа улуустан төрүттээхтитий, уонна бу урбаанньыттар диэн туох дьарыгый, уонна бу Ульяна Егоровна псевдонимнаах булахына ол атайан айар куттаах киһи буоллаҕын. Дьону тен баһаасы үчүгэйдик көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрий. Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхпит иккиэн. Мин Мэҥэ Хаҥалас улууһун Суолатыттан төрүттээхпин, кэргэним Төгүрүттэн тардыылаах, олох Дьокуускай куорат олохтоохторо буолабыт. Сөбөттөн Ульяна Егоровна мин элбэхтик бу айар киэһэлэргэ, кэнсиэртэргэ, тэрээһиннэргэ уонна да уруу киэһэлэригэр да буолун элбэхтик көрбүтүм. Сөп дьэрэ эн бэйэҥ кытта билиһиннэр. Оттон айар кутабылаҥар ылларбытым ыраатта. Ол иһин онтон сиэттэрин умсулҕан хотун диэн псевдонимнаахпын. Уонна оттон бу кэрэ тэрээһиннэри тэрийэн ыытабын. Режиссердуубун, сценарийдары суруйабын, эҥин диэхэ. Ато бу сөп атын Спиридон? Оттон өр сылларга бу бүтэһик үлэм ити оптимист. компания, группа компания «Оптимист» диэҥҥэ директор холбуйааччытынан үлэлээбитим. Онтон бу күһүҥҥэттэн чэ ханна эрэ бэйэм эмиэ тугун үлэлиэм этэ диэн Бэйэ тугун үлэлиирги диэн курдук санаан санаанныгыт. Сөп. Сөп оттон билигин мин холобур Ульяна Егоровнаттан этиэхпин баҕарым дьэ бу хамсык кэмэ диибитчи бу пандемияттан эһиэхэ ити дьэ этэргэ дылы эһи үлэҕитир сүрдээҕин охсуну аҕалбыта буолуо. Улахан охсууну то биһи ыллыбыт. Аха. Бэйэм билэҕин? Аха, ыытааччылар, бу бу культура үлэһиттэрэ, артыыстар оло улахан охсун ыллыбыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги Отоло онну куду көрөр бары оло жүдэйэн хаалбыттар, бары оло ыран хаалбыттар, ду анаа минээн диета олороллор эбитэ ду. Бары тупсан бары тупсан хаалбыттар. Оттон буолуо. Тэрээһин бобуллан, туох баар тэрээһин барыта тохтотуллан, өр баҕайы кэмҥэ элбэх киһи үлэтин олордо буолан баран, хинта кыралаан син биир бырааһынньыктар буолаллар, дьон тэрээһинэ хуох хайдах табыллыбат. Онон дьэ билигин урукку чэрбитигэ түһэн эрэрбититтэн оттон үөрэбит буоллаҕа дии. Аха, сөп. Чэ, онон ити курдук билистибит, ини диэн тураммыт биһиги ыйытыыларбытыгар киириэҕиҥ, баһаалыста. Оонньуу быраабылатын эппитим курдук 15 ыйытыыга эппиэттиигит. Биэс бронза, биэс үрүҥ көмүс, биэс кыһыл көмүс мэтээллэргэ ыйытыктар. Икки көмөлөөххүт. Биирэ биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа хоруйулан быраҕабыт. Онтон өссө биир көмөбүт буламмыт тирэх көмө диэн, ол эбэтэр эһиги сыыстаххытына даҕаны иһин биир право на ошибку диэн ылаҥҥыт эмиэ салгыы киирсэҕит. Өйдөнөр дии. Чэ, онон ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Дьэ, боруонса чэпчэки ыйытыылара. Боруонса мэтээл. Бастакы ыйытыы. Кутуйах түүлэннэҕинэ диэбитигэр дылы диэн өс хоһоон баар эбит. Ычча, абытай, айка, чыс. Ычча. Кутуйах түүлэннэҕинэ Ычча диир. Ычча диир. Ычча Диэбитигэр дылы дииллэр. дииллэр. Ото чыс диэн чыһыргаабат. Чыс диэн кутуйах көрүҥүн ааты быһалар. Чыс кутуйах диэн баар буолар дии. Ай айка диэбэтэ улыда. Ох, айка диэбэт. Айка да диэбэт, абытай да диэбэт, ычча диэн. Оны эн истибитиҥ. Аа, билэбит. Сэ, оны, оны, өс хоһон тосилми? Өс хоһон тосилдери? Кутуйах түүлэннэҕинэ ычча диэбитигэр дылы. Ычча диэбитигэр дылы. А. Сеп А диэн. Сеп онон сеп хаалыста компьютербит септөөх хоруйу көрдөр эрэ. Самый сеп чахчы. Кутуйах түүлэннэҕинэ ычча диэбитигэр дылы диэн өс хоһооно. Сөп. Салгыы икки сыйтыга киирэбит. Математика төһө үчүйбүтүй? Оо. Дэлэҕэ ол иһин гуманитарий буолан оттон саҥар иҥэрэ сырыттаҕым Оннук ээ. Оннук аха. Чэ, онон маннык тэнийиппи. Оҕо ааспытын ханыахха кыратык. Математика уруогар тугу көҥүллээбэттэрий? Линейка, циркуль, транспортир, калькулятор. Г. Калькулятор. Калькулятор буолар. Калькулятор. Толкуйдан хот ханаада буолла. Калькулятор была быһалыы киһини толкуйдаппакка. Өйбүт үлэлиэхтээх буоллаҕа дии. Толкуйдаан таһаарыахтаахпыт. Ол иһин калькулятор, калькуляторы көҥүллээбэттэр. Калькуляторынан Ото биһи аҕана кичи көҥүллээбэттэр Олох көҥүллээбэттэр. Оттон билигин калькулятордаахтар буолуо да математика оҕолор? Оттон билигин телефоҥҥа биир тутан олороллоро буолуо. Ол гынан баран мин тус бэйэм санаабар калькуляторынан суоттуур оҕо төбөтүгэр толкуйдуур аҕайах буолан тахсар буоллаҕа. Онон киһи төбөтүн толкуйдатыахтаах. Онон эһиги наһаа үчүгэй биир сүбэҕэ кэлэҥҥит эппиэккит туосин буоларый? Калькулятор. Калькулятор диэн. Сөпчер калькулятор диэн ылыаххайыҥ. Сөптөөх эппиэттүү? Сөп. Саамай сөп. Кырдьык чахчы билигин даҕаны математика уруогар көҥүллээбэттэр эбит калькуляторы физикаҕа көҥүллүүллэр эбит. Физика уруогар. Сөп. Сөп дьэрэ. Үһүс ыйытыыга киирэбит. Эдуард Карлович Пекарскай туох үтүөлээҕий? Кини биллэр меценат, гражданскай сэрии геройа, саха тылдьытын ааптара, оспаны эмтээбит быраас. В буолуо, саха тылдьытын ааптара. Ааптара. В. Саха тылдьытын ааптара диэн буолар. Көмө гин ылбаккыт. Хуохани. Хуохани. Меценатын буолбат, кини сильный гражданский хэриге манна же кини хуогаты. Идэтинен быраас ботах баһылаах. Саха тылдьытын ааптара. Саха тылдьытын ааптара. Сеп, Петя Сайын Скрябинна дьиэ кэргэн кинилэр ханааларынан Пекарскай саха тылдьытын ааптары үһү. Онон көрүөххэйин септөөх эпиэти. Самый сеп, агарда. Дечакчы саха тылдьытын ааптара төһөлөөх биһиэхэ бу саха норуотугар улахан пааматынньыгы оҥорон бар туруора барбыта буолла дии. Билигин даҕаны кини тылдьытынан үлэлиибит. Сөп, дьэрэ. Төрдүс ыйытыкка киирэбит. 2019 сыллаахха, билин хас сылга олорорду? 2021-ге дии. Ол это икки сыл анараа өттүгэр буллаҕа дии. 2019 сыллаахха Олоҥхо ыһыаҕа ханна буолбутай? Амма, Нам, Хаҥалас, Өлүөхүмэ. Дэрэ элбэх кэнсиэрдэргэ 2019 сыллаахха дии. Аха, Намҥа дуу, Ульяна. Хаҥаласка дуу. Да? Намҥа дуора күрэхтэһии буолбута буолахта. Намҥа биир дьыл Намҥа Олоҥхо ыһыаҕын күн Мэҥэ Хаҥалас түмсүүтүн ыһыаҕа буолбута. Ону өйдүүбүн аха ити буоллаҕына. Аны ааста. Ой. Ата Өлүөхүмэҕэ хаһан буолбутай? Өлүөхүмэҕэ булана былырыын буоллаҕа дии. Аха, иккитинчи хүрбэҕэ. Ону хамсык хаайан буолбат буолбута. Гынан баран ол аҕыйах киһилээх делегация буолан кэлэн барбыттара булааччы улахан үлэни ыыппыттара. Ону өйдүүбүн. Иккитинчи хүрбэҕэ. Хүрбэ сыл хайыныгар буоллаады да. Онто 2019 сыл араас кыта нам быһылаах. Чэ, эһэпиэккит? Ото биһи хайыбыт да? Көмө көрдүбүт туһуктан. Манна хаддара Хаддара киһи буккуллар эбит, потому что буланы бу бу чугас баайа кэмнэргэ буолбута дии Хаҥалас киини буолбута, Намҥа буолбута. Аха. Аммаҕа булан спартакиада этэ дии. Аммаҕа спартакиада буолааты. Нам икки Хаҥалас иккирдигэр кулабытту, Амма диибитту. Диибитту. Ото туох хала. Көмө алаҕыт. Көмө алабыт. Тылгахха. Аны ханы көмө алабыт. Сэрэ? Көмө ылаҕытай чоҕо. Көмө ылабыт. Ханнык көмөнү ылаҕытый? Биэһин, биэһин дуу эбэтэр тирэх көмө дуу? Биэһин ылыахпыт. Биэһин. Биэһин буллаҕына халдыра маннык туохтаах оҕус боппуруса Нам уонна Хаҥалас хаалыа. Аха. Ол иһин буллаҕына тирэх көмөрдүк буолар буолу дьаһан. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Сөбдьэрэ биһиги кыттааччыларбыт Скрябиннар дьиэ кэргэн тирэх көмөнүлэр буоллулар. Ол эбэтэр билин кинилэр сыыстахтарына даҕаны салгыы кыттар бырааптаахтар. Онон сөбдьэрэ эһиги ол да буоллар ханнык эппиэти биэриэтигитий? Нам. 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 Сөпчө билин сөптөөх эппиэти баһаалыста көрүөххэйиҥ. Сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу, көмөбүтүн таах сиби тутуубут эбиппит дуу, эбэтэр чахчы эбитчэрэ баһаалыста. Сөптөөх эппиэти. Нам диэтилэр. Оо, дьэ. Нам. Намҥа буолбута. Икки 19-ка дии. Аха, оннук эбит. Сөп, онон була диэти биир көмөҕөтүн туһанан кэбистигит. Чэ, ничего. Билэн олороҥҥут эрээри туһанан кэбистигит. Чэ буоллун. Оттон Өлүөхүмэҕэ мин сыыстарбат буоллахпына быйыл буолар буолуохтаах. Аты быйыл буолуохтаах диэн. Быйыл былырыын буолана бараннар тутуппуттар эм буолаахтыы элбэх тутуу буолбута онно тиэн оттон бу правительство Бу отуртааҕыта биһиэхэ саҥа күн биэриигэ тахханнар кэпсээбиттэрэ быйыл туох да мэһэйдээбэтэҕинэ олоҥхо ыһыаҕа Өлүөхүмэҕэ буолар диэн. Сөп Чэ, салгыы барабыт. Чэ, үчүгэй баайдык билигин бэһис ыйытыыбытын ыйытабыт, бронзаҕа бүтэһик ыйытыыбыт. Чэрэ, Ульяна Спиридон болҕойобут. Тойон кыыл киинэ сүрүн геройа. Тойон кыыл киинэ сүрүн геройа. Эһэ, бөрө, баабыр, хотой. Хотой бұл. Хотой, Хотой. Хотой. Киинэни көрбүккүт да? Тон Мехох көрбөтө. Гынан баран маннык наһаа элбэхтик сырдатыллыбыта. Хайаабыта. Сиэн өкөр хоруйуутунан, Сэмэн Ермолаев хоруйуутунан уһуллубут киинэ улахан бу аан дойду таһымыгар тахсыбыт бастакы киинэ буолара буолуо дии саныыбын. Эдуард Григорьев режиссер. Хотой туһунан дии. Хотой туһунан дии. Сөп хотой диэн эппиити биһиги ылыбыт. Сөптөөх эппиити баһаалса компьютербит көрдөр. Тойон кыылбыт туох эбитий? Чэрэ. Киинэ сүрүн геройа Хотой. Эҕэрдэ. Сөп. Ото манна кыратык көннөрөр, көннөрөр буоллахха, бу Василий Яковлев айымньытынан тэҥкэ кырдьыбыт киитим диэн этэ быһылаах. Онуттан режиссер Эдуард Новиков. Эдуард Новиков, аха. Эппэ. Бу манна хотой туһунан кэпсэниллэр. Сөп эһиэхэ бронза мэтээлил быкынан эҕэрдэ буолуохтун. Олох кураанах барбаккыт. Хеп, Бронзалаах бар. Дьиэҕитигэр билин кимнээх күүтэллэри эһигини? Оҕолорбут. Оҕолорбут, сиэннэрбит. Өссө сиэннэр бааллар да хайы бачча эдэр дьоҥҥо. Сиэннэрдэ. Дьэ хас оҕолордооххут хас сиэннээххитий? Оҕолоргут хайы улахан дьоннор эбит. Үлэһиттэр. Улахан кыыспыт ыал икки. Икки оҕолоох. Намнуо. Онтон кыра кыыспыт буоллаҕына бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка иһинэн баар университетскай лицейга быйыл выпускница бүтэрээри сылдьар. Хөп онтон кыра уолбут Саха гимназиятын сэттис кылааһыгар үөрэнэр. Эй, дьэ билин бары көрөн ыалдьа олороллор ол иһин төрөппүттэрин. Көрө олороллор. Көрө олороллор. Сөп. Сөп үрүҥ көмүс ыйытыыга киириэхэйиҥ, үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыларыгар баһаалыста. Бу бүгүн хайдара ыйытыым туохтаан хаалбыт эбит. Билин кытайдар кыһыл көмүс балык диэн тугу ааттыылар диэн ыйыппытым дии. Онуоха мен хайдар бу Кытайга сыһыаннаах ыйытыы кэлэн хаалла. Ок. Туох буоллаҕа дии билигин оттон туох бар билигин аан дойдуга өттө биир улахан кыахтаах биллэр дойду буоллаҕа дии. Сөптөр онон була маннык диэн ыйытыктаахпыт. Кытайга кэргэн тахсар кыыс хайдах өҥнөөх былаачыйаны кэтэрий? Ол Ульяна айаҕынан курдук дии. Хыбайба бөҕөтө ыыттаҕын дии. Оттон аха хыбайба бөҕөнү ыыттым. Аха онуоха буоллана кэргэн тахсыахтаах кыыс былаачыйатын өҥө оранжевай, маҥан, хара, кыһыл. Сээптэрэ. Кыһыл быһылаах. Анамас аамбах. Да? Чэ хара да буолбатах, оранжевай да буолбатах. Аха. Быһылаах. Кытайдар уссана хадыр маннык яркай баайынын хөбүлүүллэр. Кэргэн тахсар кыыс хайда уня булааччыны кэтэрий диэн. Биһиэхэ то хайда булааччылар кэтэллэрий? Биһиэхэ маҥан буолла. Маҥан да уларыйа иликтэ, маҥан да. Оттон арааһынайдылар гынан баран да үксүн маҥан. Үксүн маҥаны кэтэллэр да. Классическай маҥан буолар буоллааччы. Аха. Сөп. Ол маҥаны кэтэллэр туох диэн суолталааҕый? Ыраас диэн. Ыраас. Сүктэр кыыс таҥаһа буолар бу. Ата дьэрэ? Сүктэр кыыс таҥаһа буоллаҕына буккулар курдукпун дьэһэ. Чоҕо туох туохтуобутта. Эмиэ де, уже де. Дьэрэ. Кэргэн тахсар кыыс былаачыйата хайда өҥнөөх. Кытайдар упсаны кыһыл дьүһүнүн аһаа сөбүлүүллэр һэ. Олора дии. Быйыл э бу оонньуу дьүксэнэхпэ вопрос кэлбит кытайдар тустарын. Наһаа кыһыл дьүһүнү сөбүлүүллэр, барта кыһыл онно золотой буолар дикинэ киэннэрэ. Аны буллаҕына бу подвохтаах курдук ыйытык эбитэ үһү. Олобура буллаҕына Хара буолба. Туох туох диэн подвоҕа маннык диэн. Холобура буллаҕына Олох бile олорор сирдэригэр даҕаны диэмэни барыта кыһыл буолар диэбит кинилэр кинилэри. Аха. Ону уруу буолар күнүгэр баҕар маҥаны кэлэллэр буолуо. А? Билбэтим иитин ыйытабын. Мин иитин ыйытабын. Бэйэтин оонньотон бардар. Сөптөрө. Ото биһи чон кими көрдүү хабыллаан. Көмөбүтүн туһаныахта. Кадара дьикти хоҕус боппуруос эбитэ. Сөп. Чечона бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Туһанабыт. Сөп чэрэ, бүтэһик көмөҕүт. Туох это биэһэн биэһэҥиэтэ. Икки сыыһа хоруйу баһаалыста компьютербыт туоратан кэбис. Кыһыл. Кыһыл буолла. Кыһыл. Кыһыл буолла. Кыһыл. Эчэ хепекит? Кыһыл. Кыһыл. Чэ, кыһыл диэни ыллым. Ыллым. А, чэ, сыстахына дьиэлиигит. Э, барам. Отон барам. Бара булаппыт. Чэ, Бара булаппыт. Чэ, чэ, кыһыл диэни ыллыбыт. Уонна чэ, компьютербит баһаалыста көрдөр. Самый сөп. Кыһыл. Эһиги нар биле-биле нар то көмөлөргүтүн нар биле-биле туһаныы буолар. Дьэ бу билигин көмөҕүт бүттэ доҕоттор. Аа, бүттэ. Олор арай оҕолоргут арай экран нөҥүө маннык ыалдьаллара ол өрө көмөтө кэлэр. Хеп да. Сөп. Чэрэ иккис ыйытыга киирэбит. Чэ уута иһин ыйын кыдьык. Хеп да. Үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыга иккис ыйытыкпыт маннык. Ханнык куорат баарый? Дьэрэ Россиябытыгар. Билигин аатытылыыбын. Кулич на Дону, кекс на Дону, Каравай на Дону, калач на, на Дону. Калач. Тони. Калач ден нучаларга иннаһаамын тархам ас үөлү Ото каравай эме наха тархамыт. Ага. Куличтан тархамыт болор болар. Кекс болбата ол. Кекс. Кекс ден точно болбатах. Да, кекс на Дону иден. Кекс на Дону ден болбат. Кулич. Россияға ден, да? Россия. Россия. Кулич на Дону, каравай на Дону, калач на Дону. Азбука мне куорат туһунан ыйыппыттар, онно туораабыттара. Новая ляля диэҥҥэ. Сепчere? Каравай на Дону. Туру дьон болуп. Че? Каравай на Дону, калач на Дону. Эн туох тиһэн Калач диэн кадра аны. Тоҕо калач диин? Тоҕо эбэһэт калач буолуохтааҕый? Кулич на Каравай на Дону. Каравай диэн бырааһынньыкка туттуллар была дии. Ол каравай диэн... Кулич диэн холу религиозный таҥаралар туохтара дии. Килиэптэрэ диэн курдук. Аа. Кекс диэн вообще Каравай диэн бырааһынньыкка били урууга холобура каравай аҕалаллар буолла да. Ол иһин балаана каравай на Дону диэн холобура дьикти хоҕус буолубут да. Холобура куорат тэриллэригэр аатыгар кини сүктэриллибэт буолла дии. Кини просто тэриллэр эрэ буолла дии. Хүктэр кисин бу урууга обычно каравай туталлар дибит да. Онтон буоллаҕына кулич диэн таҥараһа буолла дии. Ди? Таҥараһа? Ага, кекс диэн омуктар астара. Калач на Дону буолар быһалаах. Да? Калач, хаддар калач диэн. Хадара калач. Тоҕо дитэххинэ баланы калач били күннээҕи тохторго били маннык Төкөнү кин самоварга илилем илилен турар буолалар бут Нуучча народный били народ остуоруяларын көрдөхүнэ ойууларга аян ану булааччы ди. Чэхэп, онон Чэ г, да? Калач. Г. Г. Тахсан бара жап болуп. Сөп, чэ. Калач на Дону диэн биһиги хоруйу ылыаххайыҥ. Уонна компьютербит баһаалыста көрдөр. Калач на Дону. Сөп, олус молодецтар. Дьэ бу Волгоградскай областка бар куорат. Сүүрбэ 4 тыһыынча 234 нэһилиэнньэлээх куорат. Балай элбэх 24 тыһыынча. Сөп, онон Калач на Дону диэн куорат бар. Сөп, сүрдээттэн Ульяна бастан каравай диир хайдар эмиске кэргэниҥ эппитин эппитин кытта билестиң дии. А, тоҕо диэтэххэ баланы били нуучча хавайбаларын ытарбыты били каравай береллер дибит та. Каравай бердерәччибит эһи. Ону баланы били маны кусок ылалар була ди. Төһө улахан кусогу ылбыттарынан, аха, ол киһи дьиэҕэ баһылыыр буолар диэн сөп. Холобура, кыыс элбэҕэ ыллаҕына, кыыс баһылыыр буолар диэн ол баһылыыр диэн. Ол иһин буоллаҕына, хаддах эрэ уруу кэнэ хаддар сөп түбэспэт эбит дии санаат. Оттон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ ким баһылыырый? Биһиэхэ Ким улахан каравайы быһыэтэй? Ким билэр? Ситуацияттан көрөм. Ситуацияттан да. Эр киһи баһылыыр. Эр киһи баһылыыр дии. Баһылыыр буоллаа дии. Сөп. Баһылыахтаах. Баһылыыбын да. Баһылыахтаах, ону баһылыыр. Чэ үчүгэй. Үһүс ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ баһаалыста. Ханнык кыыл олоҕун устатын былаһын тухары, өскөтө оттон толору олордоҕуна, олоҕун толору олордоҕуна, балтатын алтата уларытарый? Балта диэни өйдөөтүгүт? Аха. Балта диэн Олоҕун балтын тииһэ. Тииһэ да, сөп дьэрэ. Нучалы коренной зуб диэн буолар. Хеп, сөп дьэрэ. Тигр, слон, зубр, куница. Слон болу. Слон быһалах. Да. Ну, хадара тигр диэх баарабын дии. Хотя тигр... А, нет. Слон, Тигр слон уһун үйэлээх. Отут түрден эхололор быһалахта. Ото куница. Кылгас булабыт. Уон, уон хасара, уон хасара, уон сылы. Эс кыда Бир. Киис, кииске майгыныр болла. Норка кииске майгыныр була. Зобыр боллагана, оннук уһун үөлэх буолбатах, кини боллагана. Ото баҕар ол үйэһиттэн диэн буотаҕа буолуч. Бир кини олоҕун кэрчигэр алтата уларытар. Алтата тиис элэйэн түһэрдилі уһуннук олор охараады. Отон тигр боллаган ол балтата үүнэрин кэтэспэт боллаға ди. Киниэхэ балта улахан суол бу суолталаа буолугунан баран Киниэхэ Карин ордук аһыыта диигинде. Аха, туох буолар Хищник буолар. Хищник буолар. Сиэмэх кыл буол. Аха, онон кини хау балты киһи хаулар ер болу ди ханабаппын. Сөп, онон эһиге пеккит. Слон болар буолар. Слон диэн көрүөх хатты. Балтата диэн ти. Сөп, слон диэн ылыаккайың. Сломмут балтатын алтата уларытар эбит ту суа бүтү көрүөх хайын септях аппите баалста. Бронза кадаман бар. Болҕойобут, долгуйар Ульяна. Сеп, слон. Дехепке ағын тахарды. Кыжы уһуннук олорор, иннегенен ол тухарыттан алта тиис кehиллен Хаңа тиис үйнер үйнер диэри диэн ити Спиридон сепкеттемие. Чахчахеп танан слон алтата оларты. Аха, ну кебит. Сонно тута жиңер бир эппите Спиридон тута слон диэн. Тере төрдүс ыйытыга киирэ Мин өсө че билбэтим бу олохта бронза хепте абите ду че болун Грузия харчыта. Лари, драм, манат, лек. Лари. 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 А. А. Лари. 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 Ыллыбытча Грузия харчыта Лари дейлер. Септөөх аппети көрдүбүт баһалыста. Молодец, Лари. Дьэ бу Грузия харчыта, тон Драм диэн Армения харчыта, Манат диэн Азербайджан, уонна Лек диэн Албания харчыта. Сөп. Билигин дьэрэ бэһис ыйтыкпыт үрүҥ көмүскэ. Бастаан дьэрэ болҕомтобут экраҥҥа, баһаалыста көрүөххэ эрэ. Уу, кырыһыабайдар дьиэ. Барыта бу биллэр артыыстар, ырыаһыттар бааллар. Сөп дьэрэ бастан Гвен Стефани, Энн Хэтэуэй, Мадонна, уонна Лиз Тейлор. Элизабет. Наһаа сөп дьэрэ ыйытыкпыт маннык. Уильям Шекспир кэргэнин аата ким диэний? Этэбин да? Ага. Б. Энн Хэтэуэй. Аха. Бәппи. Мин ханаабар оннук. Хатырым оннук курдук истибитим. Да. Шекспир кэргэнин. Мадонна атта. Энн Хэтэуэй, Энн Хэтэуэй аатын кытары туохара хитимнээх. Тугар истибитим. Энн Хэтэуэй кытары. Сөп, онон эһиге пекит. Б. Отон Лиз Тейлор. Ох, Элизабет Тейлор да буолбатах, Мадонна да буолбатах. Гвен Стефани. Гвен Стефани хин майгынныр. Курдуккадан баран механабарча хадары кугаам хунан хиттехпине. Энн Хэтэуэй бассар буһалаах. Шекспир киргинната. Бассар, көнөрү дорҕоонунан эбитер истибитин билэн. Хадахры не диханы ха. Энн Хэтэуэй буһалаах ха. Да. Б. Ото Гвен Стефани диэн мишба булатта, холобур Шекспир кэргэнин Гвен Стефани дere диэн. Ата Гвен Стефани шүге. Кыжы Мадонна диэн ыҥырар дьибэ баайы. Мадонна диэн буолбат, Мадонна псевдоним буолла дии. Элизабет Тейлор эмиэ буолбат, хайдах да буолбат. Гвен Стефани или Энн Хэтэуэй, ону мин хаддары ханыыбына Энн Хэтэуэй. Энн Хэтэуэй. Б. Спиридонтан туохта көмө күүпэппит. Онтон аккаастан олорор. Ола кыккыраччы аккаастан кэбистэ. Кыккыраччы аккаастаата. Онон же Ульяна эчөне эн эрэ бэйэн же киисэргэр тиийэҕин. Аха. Чэрэ эн эппитиҥ? Б. Б. Эн Хэтэуэй. Чэрэ көрүөххэйиҥ эрэ. Ой, ды. Самый сөп эҕэрдэ ола молодецтар. Скрябиннар дьиэ кэргэн дьэрэ үрүҥ көмүс мэтээли ыллыгыт тоҕоттор. Да. Онуттан дьэ Шекспирбит кэргэнэ бу Энн Хэтэуэй болор. Отто билигин буллаҕына Энн Хэтэуэй диэчи киинэ актрисата сүрдээх кыраһыабай үксүн принцессаларыгын оонньооччу. Онон билигин эдэр оҕолор билэр булуохтаахтар. Оны көрөмө соһуйбут булуохтаахтар. Кини кинилэр хөбүлүүр актрисаларын аата өссө былыргы болох Шекспир кэминигэр кини кэргэнэ буола диир. Чэ, онон дьэ Скрябина дьиэ кэргэн хомойуох иһин, хомойуох иһин бириэмэбит бүтэн хаалла. Ок. Онон кэлэр биэриигэ дьэрэ кыһыл көмүс туһугар кытта кэлэҕит. Бастакынан киирэҕит. Ол гынан баран көмөҕүт суох. Арай оҕолоргут эрэ көмөлөрө. Эптэ. Онон дьэ мин эһигини кэлэр биэриигэ күүтэ хаалабын, кэлэр бэйэнсэҕэ оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эһиги өркөн өй оонньууттан элбэҕи эмиэ бэйэҕитигэр эбиммиккит буолуо диэн эрэнэ хаалабын уонуттан биллэн турар сэргэхсийбит буолуохтааххыт. Онон болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Кэлэр бээтинсэҕэ өркөн өй биэриигэ көрсүөххэ диэри диибит. Үчүгэй, үтүөкэн өрөбүллэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.